televishon pa haña motivashon E tin hopi informashon pa hasi bo mas sabí Muhé ku ambishon ke mustra bo su I nos t'ei, nos t'ei un bia mas ku simplemente Antonieta, pa mi naturalmente ta un honor pa mi por ta huntu ku bosnan awe atrobe. Un aplouso pa bosnan mes. Sí, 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 pa gradisí bosan ku kada un dia di nobo nos tin henter un sala kompletamente yen aki na studio di Kontentu. I awe manera mi a bisa bosan kaba, nos tin un kaso sumamente, laga nos yam'é, profundo, un kaso tristu naturalmente. Naturalmente promé ke esei awe nos tin dos sikólogo. Nos ke yama un danki tambe ta na tantu Vivian ku semper t'ei huntu ku nos i tambe na señora Gisette tambe ku ta un di e sikólogo ku lo bai ta huntu ku nos awe i si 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 pasobra kon ku bai bini nan ta kita for di nan tempu pa nan por ta huntu ku nos i tambe nos tin señora Dusela tambe ku t'ei pa konta nos su historia. Naturalmente promé ku tur esakinan nos mester bai pa esnan ku ta hasi e programa simplemente Antonieta. Black and Beauty. Black and Beauty. Black and Beauty. Curaçao Easy Services, e kompania ku t'ei pa fasilitá bo ku tur bo trabounan di bode. Nos ta sòru pa tur bo dokumentonan yega nan destinashon manera mester ta. Curaçao Easy Services tambe ta keur bo outo i duna bo tur e servisio kompleto di esaki, traha bo sita, buska bo outo, hib'é keur i tres'é pa bo bèk. Pues, tur rekisito ku tin di aber ku keurens lokal i tambe kambio di nòmber di outo, pago di bo wegenbelasting na ontvanger i hopi mas. Pa mas informashon bo por manda nos un app na 525 0105 òf 528 5104 i bo por sigui nos riba Facebook i tambe Instagram bou di e nòmber Curaçao Easy Services. Kon mi ta bai hasi hende vakatura aki? M'a publiká den korant, na telebishon, hasta riba tur social media, pero mi no ta haña trahadó. E no ta komprondé. Amiga, no, imposibel bo por ta den uniform ainda. Anto kiko a pasa bo? Bo kara ta mustra tur preokupá. Ey, amiganan, ta trabou m'a kaba di sali. Mi tin un vakatura no ku mi no por yena. Mi no por haña niun persona adekuá pa e posishon ey. Ami no sa kon mi ta bai hasi. Wak, ami no sa pakiko bo ta preokupá. Awendia ta Great Jobs nos ta laga hasi tur nos kosnan di personal i nan tin dos opshon, uitzending, werving i selectie, an i nan ta hasi payrolling tambe. Bo a keda kla? Directeur, ta mas ku klaro, desde awe ta ku Great Jobs Uitzendbureau nos kompania ta traha. Uhum, Sinku ora bate ki, pif! Ama bai, paf! Kòrda yama Great Jobs awe mes, puf! Ey, by the way, abo ku ta buskando trabou, pasa i inskribí na Great Jobs. Bo ta haña trabou a la pif, paf, puf! Bon bini aki na Omnifilandia kaminda bo ta haña diferente produkto pa bo kas i mas bou di un dak. Aki bo ta haña diferente departamento. Un di e apartamentonan popular ta esun di mobilario. Tambe bo tin e óptika ku a kabri habri nobo nobo i tambe pa bo bròmernan. Aki na Omni bo ta haña un surtido variá. Dado kaso bo no tin e forsa finansiero na e momento ku bo mester un produkto pa finansiá esaki, Omni ta hasi bo bida mas fásil. Aki na Omni bo por apliká pa Easy Finance. Ki bo mester? Dos último salaris slip, karta di trabou, un ID válido i dos persona di referensha. Un aparato den bo kas a daña òf simplemente bo ke un mobilario nobo pa hasi bo kas bunita? Apliká pa Easy Finance. Nada na man i paga poko poko. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Ta simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí. E ta stima su kultura. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. I manera m'a bisa awe e kaso ta un tiki, laga nos bisa un tiki. Mi ke bisa emoshoná, pero e tin algo ke ber ku un tristesa, ku un balor ku kada un di nos tin pa nos yunan. I señora Drusela t'ei awe pa konta nos su historia, kiko a pasa ku su yu i despues di esei kiko el a handle, kon el a sigui ku su bida. Pero naturalmente promé ku tur eseinan nos tin Drusela un bia mas. Drusela, konta nos. E historia kon tur kos a kuminsá i kon tur kos a desaroyá. Ok. Primeramente mi ta mama di Dayanira Eisden. Mi nomber ta Ducela Visser. Ta e kaso di e muchu hende man gusá ku su pareha a asesiná. Bo nan tabata tin hopi problema. Komo mama semper bo ta papia, bo ta duna konseho, pero hopi bia e yunan no ta tende. Of nan ta haya mama ta chapo, pero ya abo ora bo mira e spiritu ta bini, bo ta mira e djaleu. Pero ya, hopi hende ora kos pasa nan ta cuestiona bo como mama, nan ta bisa si bo por a papia ku e mucha, bo por a hasi mion, pero ya no ta den bo man. Anto loke semper mi ta bisa tur hende ta ku ami tabata liber pa scoge e pareha ku mi ke. Anto esei mi a duna oportunidat na mi yunan tambe, pero semper bai papiando ku nan, dunando nan konseho. Anyhow, ora mi a mira ku e kosnan no ta kanando bon, mi a papia asina tantu ku mi yu. Al final el a disidí ku ya, e ta legu mai e pareha. Pero e manera no kier a komprondé esei, Nan tabata tin dos yu tambe. Anto nan a yega na un akuerdo ku ya, e ta keda ku e muchanan, e ta bin wak e yunan, e por bai ku nan wikènt, ke eseinan. Pero den tur esei tòg e no tabata komportí. Ami tabata biba na Cuba e tempu ei, anto ya tin hopi kos ku bo no ta sa. Tur hende ta skonde binti mil informashon pa bo, anto ya, bo ke grijp in, pero si bo no sa, bo no por grijp in. Pero ta tin sierto momentonan ku mi tabata tei, mi a mira sierto kosnan, anto mi mes a handle nan ku e manera. Un di nan ta un dia, El a bin bai na kas. No, m'a yega fo'i djafó, mi ta mira e yu ku marka na su pia. Mi ta bisa, Ke a pasa bo rudia? No, mama, mi di kuné, Kiko a pasa bo rudia? Ora e mi rumannan, m'a bai paden, mi rumannan ta konta mi, m'a obligá nan pa konta mi. Ora nan a konta mi, wèl m'a rabia asina tantu, pasobra ta mi so a kria mi dos yunan korektamente. Siña nan ku nan tin ku lucha pa tur loke nan tin, tur loke nan ke yega na dje. Mi yunan no ta huma, nan no ta bebe, nan ta muchanan trahador responsabel. Dus mi ta haña ku niun hende mester bin pone man riba mi yunan. Ora mi a bai ku un pida palu mi mes a handle ku e manera. Pasobra ta mi yunan, mi ta hasi loke sea pa mi yunan. Anto, mi e fayo di mas grandi tabata ta ora mi yu a bula den outo bai ku mi. Pasobra el a kita mi. El a kita mi, anto e dia ei mi yu a sa kon loko mi por bira pa mi yunan. Bon, kos a sigui bai bin, bai bin, mi a bai bek afó. Mi a soña den yüni, mi a soña tur loke ku ta bai pasa. Ma el bula lanta, ma bel i ma bis'é, Mi di kuné bo sa, e hòmber ki ta bai mata bo, asina ki, asina ki. Ai no, mama, mama ku mama su konan chapo, kiko kiko, soño, kiko kiko. Anyhow, m'a bin bèk, m'a bolbe bis'é den sèptèmber, e kos a pasa. Den òktober mi tabata te mi a kabi bai, pa ora ku mi ta na Cuba, mi ta haña un yamada, mi ruman hòmber ta bisa mi, E manera ki a mata mi yu muhe ku ta Nina. Wèl shonnan, mi no ta deseá niun hende pa pasa dor di e kos aki. Úniko kos ku mi a keda grita ta, M'a bis'é! M'a bis'é! M'a bis'é! Awor, ya mi ta na Cuba, e kos a pasa akinan. Bo ta asina deskonsolá ku tur hende ku a yega ta bisa bo, Nos ta yora, bo ta bira malu. Kiko mi ta bisa na wak? Splika mi kon un mama ta hasi dera un yu. Mi ke pa un hende splika mi e kos. Mi tabata asina inkonsolabel ku mi a kere mi no por haña vuelo pa mi a bini. Despues di dos dia mi por a yega. Anto e momento e di dos dia ku mi ta tin ku biaha mardugá mi no ta tin forsa mas. Mi no ta tin forsa mas pa mi bin pa dera mi yu. Mi ta biba dilanti di laman ayanan, mi a pidi un amigu di mi ban laman ku mi pa mi por yora. So kas tabatin asina tantu hende ku ya mi no por afòrta e situashon. Mi a bai kanti awa, mi a yora. M'a cuestiona Dios, puntr'é dicon. Dicon e cos ei mester a papia pasa cu ami. Mi tabata asina desconsolá cu ya m'a yora dos ora, despues m'a pidi Dios pordon, pasobra mi sa cu no ta obra di Dios esei ta. Anto mi a pidi e forsa pa mi por yega pa mi por dera mi yu. Pasobra mi a sinti ku mi no tabata tene. Wèl, despues di dos ora mi a lanta for di einan, kana bai mi kas, mene nada no a pasa, bisa mi yòmber ban drecha maleta pasobra nos tin ku bai. Ora ku mi tabata yora deskonsolá asina, mi a pidi ku mi kere bai ku mi yu muhé pasobra mi no por a soportá doló. Anto mi homber ku tabata huntu ku mi, el a pone mi reakshoná, e di, Mama, kòrda mi tambe t'ei. Anto rei, Ya, bo ta wake up. Sorry, bo ta wake up. Anto rei, Ya. Pero Dios a na mi e forsa pa mi por a yega. Mi a yega, mi a bai wak mi yu. Promé kos ku mi a bisa nan, normal, di manera nada no a pasa. Dios a Duna mi un forsa ku mi mes no ta kaba di komprendé. Ora mi a yega einan, mi di ku nan, mi a wak mi yu, mi ta yora papia ku mi yu muhé, mi di ku nan, por fabor, bosan no ta make up mi yu. Nan di no, mi di ku nan no, bosan por bistié, mi ta trese su pañanan, pero mi mes ta bin make up mi yu. Nan di, kon señora di? Señora ta su mama? Mi di ku nan, si. Tambe ta su mama, pero mi mes ta hacié. Pasobra e djaluna, pasobra eigenlijk nan ta tin problema djadumingu. Ku el a pleita ku mi yu, el a tira mi yu abou, anto el a kòrt'é, el a marka un inisial den su pechu. El a bai polis, ya, nan no a detené, ta dun'é chèns pa e por a bin bèk djamars. Anto djaluna ora mi ta papia kuné, mi di kuné, ta ke ki kabei nan? E di ku mi, no mama, m'a pela ora ki ta geel mi ta bai pinta mi kabei nan. Anto ora mi mes a bai, m'a make up mi yu, Ma ma wak su kabeinan geel, dus ma skohe su kaha tur kos normal riba un trankil, paso Dios a duna mi e forsa ku mi ta tin mester na e momentu ei. Ma dera mi yu na entiero, ma yora, pero despues di entiero e ora e problemanan ta kuminsá pasobra ta lanta tur e emoshon, keseinan. Pero Prome loke. ku prome ku señora Drusela sigui, bo tabata menshoná ku ba haña su pianan tur heridá promé. Sí. Kiko a pasa e momento eigenlijk? Kiko a pasa su pianan ku nan tabata tur na herida? Pasobra ora el a yega for trabou, ke homber bai busk'el, el a yega for trabou, anto el a basa e kosnan pone paden. Anto e muchanan si a keda den outo. Anto el a bira bek bai buska su yunan, e homo ke men e ta kore bai ku e yunan. Anto el a tene na e outo pa e homo no bai ku e muchanan. Anto e ora ei el a raspa su pia. Ta p'esei mi a bira loko. Anto aparte di esei tambe ban menshoná tambe dado momento Ku el a bini, ke men eigenlijk bo tabata splika ku tabata tin algo ku no tabata kana bon. Kiko segun abo komo mama no tabata kana bon? Tin hopi kos ku ta mustra bo, bo tin bo ta mira hopi señal. Primeramente mi ta splika mi yu ku ora kuminsá e faltamentu di rèspèt verbal ya e no ta sirbi. Pasobra si bo ta den un relashon, e manera tin ku respetá bo, bo tambe tin ku respet'é komo hende hòmber. Fe ora yega na faltamentu di rèspèt, ya einan e kos ta kuminsá bai robes. Si bo no por duna opinion, esou ke disidí, ke meni, anto mi ta bisa nò, e ora bo tin yu, bo san tin ku sea ku bo san ta bai bon ku otro òf nò, bo tin ku sinta pa bo san papia. Pa resolve e problemanan, sea ta di yu, anto e tin ku komprende ku ya a kaba, a kaba. Pero bo a menshoná tambe ku ta tin un kaminda tambe el a mark'é den na su pecho kon marka kon mi komprende pidi. Sí, pasobra djasabra el a bai sali ku e ruman ku dos amigu, anto nan a bira riba baiskel, nan a laga e baiskel pafó, anto. Nan a yega kas lat, odor ku e baiskel no tin lus, e di, No, bo sa keda serka mi, tòg ta mi so ta ke den e hòmber bai ke muchanan. Anto rei, Mainta bo san ta bai kas. Anto rei tabata drecha desayuno pa e muchanan. E hòmber keda di desayuno na nuebe or di mainta, pero un hende a bèl e hòmber Bis'é ku e tin un hende den kaminda e kas ta un kas ku ami a trapa mi yu muhé, anto no ta bèrdat. Kaminda ta dos amigu ku a bai fiesta huntu ku mi yòmber tabata seka dje. Anto ora el a yega, ku el a bati porta fi binti pa seis seis, anto ora el a bringa ku mi yu, nan a kita el a kohe un kuchú, anto ora el a tira mi yu abou, anto ora el a marka e ha den su pechu, ku ta su inisialnan. Ke men pa mi komprondé bon, ke men ke kuchú el a marka e e e E yu. E e yu. Den su pechu, sí. Den su pechu ku ta e ha, meneer mi ta komprendé. Sí, di su nòmber, sí. Ku e mucha mester a bai kose na dòkter. Anto ora el a bai hasi keho, nan no a detené. Ke men ku a dun'é chèns pa e por a bin bèk. Anto djadumingu ora e tabata bai, el a laga sa ku mi ta bin bèk pa mi mata bo dus. Pero ya nada no a bin afó. Pero e parti ei, ora el a bisa asina, bo sa a bai hasi denunsia? Sí, mi yo a bai hasi denunsia. E djamar sei, ora ku el a mata mi yu, mi yu ta kaba di yega di hasi den bai warda di polis puntra nan kon a bai. El a para warda mi yu yega, anto el a kore bin su tras. Pero pues el a para, kaminda el a para e ta mira ku e mucha a yega den outo. Anto rei. Sí, ora el a yega den outo, rei kiko a pasa e dia ei? Ok, ora el a yega ku mi yu muhé ta bafa e outo, mi ruman muhé a mira ku ta e, mi ruman muhé a bai na porta bis'é bai fijake, mi mama tambe. E di e señora ku a stuur bin kuné, a muchu a stuur bin kuné, ku su tres yunan den outo, e hòmber ke sinta patras den outo. Mi mama ta bis'é, Bai for djakinan ke hòmber, so ta problema e ta bin buska. El a laga mi mama sa ku no, akinan mi ta keda parker. E no a bai. Anto ora mi ruman muhé a kohe un pida mosaiko, el a tira mi ruman den brasa, Daya mi ruman su brasa ku te awe brasa no a keda bon. Anto ora mi yu mi yu a kue e muchanan tene nan pa e bai paden ku nan den mi mama su balkon i nan el a basha bala anto ora ya e mi yu mester a laga e muchanan bai pa e por a kore pero ya e bala a kue kaba. Tambe nos ta papiando di un bala a alcansa bo Sí, yu? el a tira sinku, pero un a kue mi yu, pero dor ku ta e dum dum ku ora e spat e ta rementá, el a rement'é kompleto. Mendi en por a skapa. Tambe e momento ku el a tira e sinku balanan ei, su propio yunan tambe tabata den kurá. Sí, nan tabata den brasa di mi yu. Mi yu a kue nan pa bai paden ku nan. Nan tabata den brasa di mi yu. Ora mester a habri man, laga e muchanan bai pa e por a pasa laña bala, el a kore muri den balkon di mi mama. Anto señora Drusila su mama tambe tabata den balkon? Tabata den balkon, si, pasobra e muchanan tabata hungando pafó. Dus tur kos a pasa dilanti mi mama. Anto bo e ruman muhé, bo ruman muhé ora ei e tambe a keda lekshoná na su brasa? Si, el a keda lekshoná na e brasa, si. Anto e momento ei, pasobra ya e momento tabata sinku bala, e ruman ku a wòrdu alkansá ku bala, e yu tambe ku a wòrdu alkansá, ke men di orita tin henter un. Sí, henter un kore kore den kurá e momento ei. Ora mi ruman hòmber a bin pa e yuda mi yu, pero ya, e no por hasi nada mas p'e. Anto e momento ainda abo no a yega Kòrsou? No, mi ta na Cuba. Anto e mucha muhé ku a bin kuné a laga e outo di start, pone riba handrem, ba laga e haña e gato bei kar pa e por a bai kuné. Ok, pa mi dis resumí pa mi komprondé bon, ke men di e ora ei e meneer, e tata di e yunan a bin ku un hende muhé komo shofùr. Sí, ku su tres yu chikitunan den outo. E mucha muhé su tres yunan. Korekto. Anto e mes sintá patras. E mes sintá patras, sí. Ok. Ke mentura ku nei tambe a sosodé dilanti e mucha muhé tambe su yunan. Su yunan tambe. Plus dilanti di e yu di e e hòmber ei. Sí, korekto. Anto e ora sí polis a a bini? Sí, di mes polisnan ta bini paso ya, morto kai. Pasobra pero ora bo ta hasi denunsia nan no ta hasi nada. Dus ya, e resi bo ta haña shen mil polis, kaya será, nuenan por move. Ami imaginá bo ora nan a bèl mi, mi di ku nan, mustra mi mi yu riba kamera, mustra mi. Nan no tabata ke tampoko pa mi mir'el. Pero ya te ora bo ta bisa, ya mi yun asina pasobra Nan ta spliká mi ku dor ku el a rebentá tur kos den su kurpa, e mucha a hincha tur mucha hopi delegá, el a hincha kompleto, anto ya, por ta esei tambe ta laga bo keda mas traumatisá. Kon a bai ku e muchanan mes, e yunan ku ta bo nietanan? E muchanan ta bayendo bon, nan ta bayendo bon, na skol tambe nan ta bayendo bon, dus nan sa tur kos, pasobra tur kos a pasa nan dilanti. Anto ya, nan ta bon, e muchanan ta bon, nan ta, nos ta papia normal di nan mama, ya, ora e kos a sosode, nan a kuminsá yama mi mama, mi di ku nan no, mi no ta bosan mama, mi ta bosan oma, dus mi ta hasi trabou di bosan mama, pero mi no ta bosan mama, mi ta bosan oma, pero mi stima bosan meskos ku bosan mama. Kon a para ku e e e tata di e muchanan mes? Bon, el a haña binti aña, el a bai será. Anto manera mi a komprondé el a mata su kurpa den prizòn despues di shete luna. Oke, tabata un situashon hopi, hopi difísil. Vivian? Danki p'e oportunidat un bia mas. Na promé lugá, promé ku mi bai resumí lokual ku nos a saka afó for di e historia di señora Drusela, hopi forsa. Loke ku a pasa ta hopi impakto tras di otro. Bo mester imaginá bo tin impakto traumátiko i tambe impakto ku rou. Esei den psikologia nos ta bisa ta un dos impakto, e ta un kompleho Complex, cu na momento cu e hende pasa den algo asina profundo, hopi bia bo ta para ke, e hende ta para ketu na mi a perde, pero e trauma cu el a experiencia n'e momento ey ta un impacto y despues e rou. E rou si laga nos bisa despues di un aña ainda esey ta al caso. Den bida di e ser humano nos ta bisa ku el a bira abnormal den psikologia. Anto dor ku e ta abnormal e ora e mester di tratamentu profundo. Nos ta papia di tratamentu i no psigoeducatie. Pasobra tin bia tin hende ta pensa ku mi a bai un psicologo anto mi a bai papia. Ora bo papia, bo ta papia riba e parti rashonal ku ta dilanti aki, pero trauma ta sinta den bo stam di bo selebre. Anto dor ku e ta sinta den bo stam di e selebre, pa ku e personanan aki nan mester di tratamentu. Anto loke ku ta bini dilanti tambe ku mi por a konkluí, e impakto t'ei ainda, te serka oma tambe, serka e mama Drusela, E tei ainda, dus mi ta kere lo ta bon tog, anke ku e bo ta bisti forsa, tuma forsa djariba, manera e señora mes a bisa, pa bo sigui, pero bo no tin ku onderschat, pasobra hopi bia komo mama, komo oma, bo ta mira bo responsabilidat ku bo tin ku karga, bo ta buta bo mes na di dos luga pa bo karg'é, pero e no tin ku lubida su mes si. Tòg ta great, ta hopi bon pa nos tene tambe opinion di señora Gisela tambe ku ta spesialista tambe den parti di trauma. Ta great pa nos por a tene tòg tambe bo opinion. Sí, manera Vivian a bisa, esaki ta un trauma, anto un trauma ta ora algu asina impaktante sosodé anto ku bo seleber no por verwerke. Dus e ta bin ku hopi tristesa, anto awor ei ku nos ta papia ku e señora nos ta puntr'é si e ta haña flashback. Tin hende ora nan haña algu asina impaktante e ta keda bin dilanti, e ta keda bin dilanti. Danki Djo e señora no tin e flashback e ta bini. Pero bo sa, bo ta sinti si ku ainda e no a kura. Pasobra nos ta bisa ora bo a kura di un kos ta ora bo por konta bo historia anto bo no ta yora mas over di dje. E ora ei mi a cura mi cur mi mi a sana mi curason di un trauma. Pero manera nos ta mira e señora no ainda bo ta sinti e temblamentu, e stem ta blokia, e awa di wowo, ke men ainda tin heridanan habrí den su curason. Pero esei ta lógico tambe. Mi ta kere nos tur sa cu nos tur cu a perde un ser hopi cerca di nos cu nunca bo no ta Pasa over di dje pero bo ta siña biba sin e persona. Esun nan ka perde nan mama of nan kasá of nan yu ku ta hopi serka ku bo ta siña biba sin e persona pero ku nunka bo herida no ta sana di dje. Pero tambe loke e señor a bisa i loke nos ta mira den trauma ta p'esei mi gusta trata trauma pasobra nos no sa di unda e forsa ei ta bini. E hende ei ta haña un forsa interno òf di Dios, mi ta yam'é interno pero e ta bini di Dios, asina grandi ku nos tur niun no sa ku nos tin'é. Te e momento e yega bo ta bisa ta kon a pasa dor di esaki. Ta p'esei nan ta bisa trauma e setenta por shento di hende ta pasa dor di dje, pasobra nos tin un forsa interno ku nos no por splika di unda el a bini, ku nos ta lanta e siguiente dia tòg i nos ta sigui. I mi ta kere den e kaso aki, e señor aki su motivashon ta manera el a bisa promé ku tur kos Dios, su yunan i su nietunan. Pero esei ta nifiká ku ainda no tin herida habrí ku tin ku trata. E herida, e herida ku ta habrí serka e señora, bo ta mir'el ku pasobra e tin e responsabilidat di e yunan, e no por sinta. Des un dado momento e ta lubidá riba e herida ku t'ei pa e por sigui bai dilanti karga su responsabilidat. Pero ta pa netamente esey tin bia bo tin cu tene cuenta ok para keto na bo mes tambe pa bo yuda bo mes pa bo por sigui haci e tarea cu tin ta warda bo. Cu ta hopi importante eigenlijk tambe pasobra tin bia nos ta pensa nos ta sigui bay sigui bay sigui bay anto Un dia ku bo no pensa, bo no por sigui karga e karga mas pasobra a forsa di sigui hasiel sin para ketu ku eigenlijk ami tin doló. Anto e forsa ku tin den bo, hopi bia bo no ta entregá ku ta bon tambe si pa bo no entregá, pero si para ketu na loke ku bo ta sinti pasobra bo tambe ta keda hende i bo tin emoshon. Tabata tin sierto momento komo mama Ki men di bo tabata soña, bo tabata sinti ku tin kosnan ku no tabata kanando bon, ku ta bai bira pió? Sí, korektamente, sí. I mi a bisa e mucha aki tambe. A bisa el ku e kosnan no ta kana bon, anto ya, pa grasia di Dios. Ora ami soña algu, e ta sosodé. Komo mama despues, despues di tur e e lokualnan ku a pasa, kon kon bo a keda kon bo a keda handle e momento ku e situashon ku bo yu no t'ei mas? Antonetta sa, bo ta keda hasi hopi orashon. Kiko ta pasa ku ora algu asina ki sosodé, bo ta haña hopi hende ta duna bo hopi komentario, otro hende ke duna bo ánimo, pero e problema ta ku por ta nan no tin e palabranan korekto. En bes di stimulá bo, yuda bo, nan ta heridá bo. Anto bo mester siña dil ku esei. Pasobra no ta fácil. Tiene ta bisa bo ya, mi ta tin un amistad cu un hende cu di hopi aña, hopi, hopi aña. Anto nos tabata toca e tema. Anto kiko ta bisa mi? Sí, pero ta e mucha mes a busca su morto. Mi a keda wak e mene, ah? Ke men di wak hende hopi bia, ya, maña mi cu tur tipo di comentario. Anto bo mester gewoon siña. Saka esunnan mihor, esunnan bon for di dje. Pasobra si no bo ta bai na malu ku tur hende. Bo ta bai na malu ku tur hende pasobra tur hende ta husga bo, ta bo falta, ta bo kiko, ta bo kiko, pero nan no ta biba den bo kas. Nan sa kuantu kos abo a hasi. Dus mi ta kontando lo minimo ku ami a hasi pa mi yu, pero prome ke esei mi a hasi asina tantu kos ku ya no hende no sa. No hende no sa, pero hende ku ta para pafó ta kla pa kritiká. Nan ta kritiká bo, nan no ta buska modo di wak kiko, kon abo a ser pa bo yunan. Ki tipo di persona bo yu tabata ta? Mi yu muhé tabata un mucha muhé hopi tímido, pero hopi kontentu, trahadó, responsabel. El a haña su yunan yòn, pero Tur kos tabata su yunan, tur tur kos. Mi ta bis'é, Dayanira, ta basta di kumpra kos pa muchanan aki. Basta di kumpra paña pa nan. No, mama, ba duna mi tur kos, awor ki ta beurt pa mi yunan. E tabata hopi yòn, pero ègt el a sorprendé mi ku e tabata stima su yunan i tur kos tabata su yunan. E tabata hopi responsabel. Anto, semper mi ta bisa nan tambe, Úniko kos ku ta, bon, úniko kos entre e hopi kosnan malo ku a pasa mi, ora mi ta takiná nan pa hasimentu di aña di mi mama, mi a bis'é, mi a manda semper pa el hasi tur kos pa mi mama. Nos a regel tur kos, e tabata un sorpresa. Ora e fiesta kaba, E tabata kansá, el a pone su kabes riba e mesa. Ai mama, mi ta kansá. Mi di kuné, Bin serka mi, bin tende. Ai mama, mi ta kansá. Mi di kuné, No, lanta bo mi ntende. Ora el a lanta, mi a bras'é sunchi, mi di kuné, Mi ta hopi orguyoso di bo. Wèl, e kos ei nunka mi a imaginá mi ku e ta duna mi un pas, un trankilidat ora mi ta tristu, pasobra mi a bis'é na bida ku mi tabata orguyoso di dje. Laga nos ba un korto komersial. Simplemente Antonetta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente. Omni verkoopt prachtige meubels van Home and Nature. Ze hebben een unieke selectie van teakmeubels, accessoires en nog veel meer. En weet je wat het beste is? Ze halen items uit Indonesië en Europa. Waardoor je die geweldige bohemian vibe en het eilandgevoel in huis kunt halen. Klinkt dat niet fantastisch? Kijk eens naar deze geweldige stukken. Teakhouten meubels en accessoires dus. Alles straalt kwaliteit en stijl uit. Het is dé perfecte manier om een uniek karakter aan je huis toe te voegen. Check snel de hele collectie bij Omni en laat me weten wat jouw favoriete stuk is. Oh, en Home and Nature is exclusief bij Omni Zeelandia en Omni Santa Maria. Curaçao Easy Services, e kompania ku t'ei pa fasilitá bo ku tur bo trabounan di bode. Nos ta sòru pa tur bo dokumentonan yega nan destinashon manera mester ta. Curaçao Easy Services tambe ta keur bo outo i duna bo tur e servisio kompleto di esaki, traha bo sita, buska bo outo, hib'é keur i tres'é pa bo bèk. Pues, tur rekisito ku tin di haber ku keuringslokaal i tambe kambio di nòmber di outo, pago di bo wegenbelasting na ontvanger i hopi mas. Pa mas informashon bo por manda nos un app na 525 0105 òf 528 5104 i bo por sigui nos riba Facebook i tambe Instagram bou di e nòmber Curaçao Easy Services. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Kon mi ta bai hasi hende vakatura aki? M'a publiká den korant, na telebishon, asta riba tur social media, pero mi no ta haña trahadó. E no ta komprondé. Amiga, no, imposibel bo por ta den uniform ainda. Anto kiko a pasa bo? Bo kara ta mustra tur preokupá. Ey, amiganan, ta trabou m'a kaba di sali. Mi tin un vakatura no ku mi no por yena. Mi no por haña niun persona adekuá pa e posishon ei. Ami no sa kon mi ta bai hasi. Wak, ami no sa pakiko bo ta preokupá. Awendia ta Great Jobs nos ta laga hasi tur nos kosnan di personal i nan tin dos opshon, uitzending, werving i selectie. An, i nan ta hasi payrolling tambe. Bo a keda kla? Directeur, ta mas cu claro, desde awe ta cu Great Jobs Uitzendbureau nos compania ta traha. Uhum, cinco ora bate aki, pif, ama bay, paf, corda yama Great Jobs awe mes, puf. Ey, by the way, abo cu ta buscando trabou, pasa y inscribi na Great Jobs. Bo ta haña trabou a la pif, paf, puf! Extra ta na Hulanda. Di Amsterdam pa Arnhem, di Groningen pa Maastricht, Extra ta presente. Sigui Extra Digital i keda na altura di e desaroyonan na Hulanda. Bo por sigui nos via diferente plataforma i kanal manera entre otro WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram i TikTok. Tin un evenemento of informashon ku bo ke kompartí ku nos, tuma kontakto libremente na kualkier momento via WhatsApp, email, Facebook of simplemente yama nos na 0613 642945. Inskribí of aboná riba Extra Digital. Klik i sigui nos. Ta simplemente Antonetta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente. I nos ta bek despues di nos korte komersial. Mi ta kere ta bon tambe pa nos por puntra señora kon a bai tambe ku mama di e e e yonkuman. So mi ta imagina mi ku esei tambe tabata un impakto pa e otro banda dje famia tambe. Sí, eigenlijk nos konosé e famianan hopi aña kaba, di hopi aña nos konosé otro. Anto ora e kos a pasa, e mama tabata ker a bini, despues di tempu mi a papia kuné, pero den momento nan a konseh'é pa e no yega. Paso, ya, e ta imaginé kiko lo a sosodé, no? Pero e eigenlijk ya, anto ami tabata hopi rabiá ku henter famia, ku ya, tur hendenan ku a hasi mi yu daño, anto A yega un momento ku un hende a papia ku mi, anto mi mama tambe, anto mi mama ta bisa mi wak pens'é, pero eigenlijk e mama no tin falta. Mi a rabia e dia ei, pero despues ora mi a kalma, mi a sinta pensa bek, mi ta bisa warda un ratu, mi tambe tin yu. Awor laga nos draai e situashon, pero esei ta ora ku bo kabes trankilisá, bo bo por rasoná, no? Anto ora mi a draai e pelikula di otro un banda, anto mi ta bisa bèrdat, imaginá bo si ta ami yu a hasi e kos ei, anto lo no ta hustu pa nan kondená ami, paso ya ami no a mand'é. Bo ta kria nan, bo ta duna nan edukashon, bo ta duna nan tur kos, pero ya desishon ta den nan man. Dus esei a pone ku mi a tiki tiki a lat los ku e relashon ku e wela ta bai bon. Dus Mi a a a pasa over di esei i mi ta kontentu tambe pasobra komo hende e momento ei mi ta kòrda tambe un hende a kuestioná mi, e ta bisa mi, Kon bo ta bisa bo a kuestioná Dios? Kon bo por bisa ku bo a rabia e momento i puntra Dios dikon abo, dikon esaki, dikon. Mi di kuné, Bo sa, mi a wak un programa riba YouTube ku ta bisa, un pastor ta bisa ku su yu muhé tabata desobediente, e yu muhé a bai fe kas, anto e frei a tere mata. Anto komo pastor e a kuestioná Dios, pasobra e ta bisa Dios, Wak kuantu alma mi ta buska pa bo, tòg bo laga mi yu muhé fayesé. Anto ora el a reflekshoná bèk, anto el a pidi Dios pordon i el a sigui riba e kaminda. Anto esei tabata un kos ku ami a pasa over di dje kaba. Anto ora mi a bai bèk, mi a kontestá e hende, Ami ku no ta pastor, mi no ta esaki. Dus e momento ei, den bo tristesa, ya, bo por papia hopi kos, bo por bisa hopi kos, bo por hasi hopi kos, ku al final ora bo reflekshoná bo ta mira ku bo tabata robes. I mi a pidi Dios pordon pasobra ya no no te tabata ke i un hende a bisa mi tambe ok pensa un ratu tur bo famia ta riku hopi riku nan tin hopi sèn nan a muri ba hereda tur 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 kos di nan lo bo ta kontento tòg mi di kuné klaro e di ku mi awo a pasa bo loke a pasa bo. Awor bo ta puntra Dios, Dikon ami? Si bo a heredá tur eseinan, i lo bo a puntra Dios, Dikon ta ami a heredá nan? Anto eseinan ta kosnan ku bèrdat ta pone bo reflekshoná komo persona, komo un ser humano, ku bo por hasi fout, pero importante ta pa bo kambia bo desishon, ratifiká bo fout. Nos tin un pregunta, sí? Señora cuanto aña muchanan tin awor aki? Anto mi tin un pregunta mas cu con e tata a keda despues? E no a yama of el tene contact cu e muchanan despues of e no a bisa sorry nada prome cu e fayece? E muchanan tin diesun, nuebe cu shete. Anto no, nunca mas e yama e no a bisa nada. E no a bisa nada anto ya kico e por bisa? Kiko bo por bisa so? Ba hasi nos famia doló, pero e doló mas grandi ta bo yunan. Pasobra nan a para mira tur loke bo a hasi. Ke mente ku momento ku bo ta mira bo yunan, bo por ta rabiá òf whatever, bo mester por para ketu pensa un ratu. Anto ya, e no hasié, dus mi ta kere ya e no ta tin palabra, e no e no ta tin palabra pa bisa nada. Kiko ta bai bisa? Kon bo ta si pidi bo yu na despensa ku bo a mata nan mama? Kon? Kiko bo ta bisa nan? Nos tin un pregunta. Sí, señora. Mi no, mi no sa kon lat mi a yega pa skucha e partinan ku señora a splika, pero señora tabata papia, tur e oranan ku señora ta papia, señora ta papia di e yu, anto ku señora ku señora su yunan. Miéntras tur e kosnan ei tabata pasa, e hòmber su famia no tabata envolví? Miéntras ku kiko meneer Kemen tabata pasando? Den tur e problema, un ta tin aserkamentu di señor aserka e mama dje mucha hòmber. E mama di e meneer si a yega papia ku mi mama. Kemen e tampoko no tabata eens ku e lokealnan ku su yu tabata hasiendo. Pero e mes no tabata papia ku e yu? Mi ta kere ku si ke tabata papia ku e yu. Mi ta kere ku si. Esei mi no por nenga pasobra ta un mama meskos ku bon kolte leu ku ami konosé ku ami semper a lanta mi yunan bo ta fout bo ta fout. Seka mi bo no ta haña rason si bo no tine. Anto te leu ku ami konosé e señora e tambe tabata asina. Ke meni e nunka e no a bai eens ku e situashon e ta bisa mi tabata tin hopi duele di loke su yu a hasi. Sí, nos tin un, sí, popo. Sí, señora, mi kier a puntra bo cu si bo a, ya, cu bo ta tin e balentia of e forsa pa bo por a deal cu e caso di e meneer, pasobra door cu mi tabata kier a sa kico a pasa cu e meneer, kico a a biba den bo E moment ei ku lo bo enfrentá e meneer, lo bo ta tin balentia di bai wak e kaso pa nan dun'é e binti aña ku el a ku el a haña. Kon kon e e. parti di bo mes tegenover di e meneer, kiko abo mes, kiko a biba den bo. Pasobra tin ora bo tin rabia, bo ta pensa ku e hende aki mi ta bai hasi un daño pasobra el a mata mi yu, pero kiko kiko a e parti ei mi ke sa di bo, kiko a biba den bo tegenover di e meneer, di loke el a hasi. Ok, primeramente ora ku mi ta mira su su manera di komportá ku mi yu muhé, e tabata sa ku mi ta rabiá kuné, mi no tabata papia kuné. Anto despues ku el a hasi loke el a hasi, ora mi a bai korte ku mi ta mir'é para einan, e no por a wak nos, e no a bira kara niun momento so. Bo mester kontené bo mes sintá einanan sin por bisa nada. Pa ami ta e situashon, un di e situashonnan di mas difísil, konosiendo kon ami ta. Ora mi a tende ku el a haña binti aña, mi di, Señor, bo ta duna mi binti aña ku dies minüt di bida. Mi no tin mester di mas. 20 aña ku dies minüt mi mester pa mi para ward'é efo. Pasobra esei mi ta bisa bo sinseramente pasobra mi no por hinka den mi kabes ku bo por a yega dje leu ei ku un mucha dushi mene mi yu muhé. Si e tabata malu tambe mi ta bisa bo sa mi yu muhé tabata tal i tal pasobra den mi bida mi a siña ku bo no tin ku hasi mooi wer. Men e kos ta asina, asina e ta. Bo a komprendé, pero mi yu no tabata meresé. Nos tin un pregunta? Sí, mi kier a sa ku na momento ku bo tabata rabiá, ku bo mes a ku e palu bai pa e mucha hòmber pa bo batié, kon el a reakshoná riba bo? Anto e otro un pregunta ta ku na momento ku bo a haña e notisia ku el a mata su kurpa, kiko a pasa den bo mente na e momento ei? Bon, ora ku e por hasi nada, ora ku mi a bati el m'a kue kon di sorpresa. Yega mi a yega habri porta haña e kuminsá bati ku palu. Ku mi haña el haña ku mi riba dje. E mes no a pensa nunka ku lo mi hasié. Dor ku mi ta akinan sintá, mi ta papiando sinseramente i mi ta bisa bo sinseramente kiko a pasa. Mi tabata na Cuba. Ora ku el haña sentensia, pasobra mi mester a bai bèk. Ora ku nan a bèl mi bisa mi, el haña 20 aña, mi tabata hopi rabiá. Ora ku nan a bèl mi bisa mi ku el a muri, ami no sa bebe, ni huma, ni niun di kosnan ei. Wèl, e dia mi a kumpra dies serbes mi a bebe tur. Mi a selebrá su morto. Asina rabiá ku mi tabata ta. Pero al final, m'a pidi Dios pordon tambe despues, pasobra bo no mester alegrá di nuene su morto. Pero mi tabata sa ku si el a keda den prizòn, maske ke ta prezu, e tin derecho di riba su yunan. Anto el a kuminsá den e tiki tempu ke tabatin será, kuminsá hasi mi bida imposibel pa asuntu di su yunan. Dus esei ta e motibu ku mi a bebe e dia serbesnan. Sorry, entei pa molestia mi pa mi por haña mi ñetunan. Awor dikon bo ta menshoná ku e tabata hasi señora su bida imposibel, anto siendo ke ta será? Pero den ki sentido? Ki nos tin ku komprondé kon? Pasobra eigenlijk e tabata ke hura e dos yunan di dje pa el a kue nan bai Hulanda ku nan. Anto ami a splika mi yu muhé bo tin ku wak e kos ei bon, pasobra si bo laga e hura e muchanan, e ta kuena bai ku nan. Anto e kos a bira henter un guera, anto al final el a haña derecho p'e hura nan dia dies piko di òktober, anto el a mata mi yu dia 22 di òktober. Ke mi hende awor nan ta di dje so. Dus e egoismo ei tabata biba den dje. Ke men di, Maske ke la e derecho pa e hura nan, e ke men di, No, e ta mata mi yu tog, pa e so keda ku nan. Señora Gisette, ta kere ba si ku bo tin un opinion di e parti aki? Awor mi ta tende e señora papia, anto el a menciona e varios bia e palabra pordon. Anto ta un hende kurason hopi grandi mester hasi e kos ei si bo a yega aki nanan. Anto bo ta papia di pordon anto bo a pasa den tur e kosnan ei. Anto e ta hopi importante pa mi pasobra hende ta kere pordon ta kos di ami ku bo. No, pordon ta ami ku mi mes. Ami no ke karga e karga di rabia ei mas riba mi kurason. Anto mi ta pordoná bo. Pordoná bo ta bini di e palabra porta, mi ta pasa den e porta ei anto mi ta bai dilanti. Forgiveness, moving forward. Mi no ke karga e karga ei mas. Pordon no ta interpersonal. Pordon ta ami ta laga lòs di e parti ei, anto e ta e ta asina grandi pa un hende yega einan. Anto pordon, tin hende ta bisa, mi no ta pordon'é pasobra e ta hasi mesun kos. Pordon no ta nifiká ku e hende a kambia. Pordon ta nifiká ku ami a laga lòs. E hende ta keda mesun kos, e ta hasi mesun kos, pero e no ta afektá mi mas ku ami no por sigui mi bida. Anto ta solamente un hende ku un kurason hopi grandi por hasi esei. Anto mi ta, sí, mi kurpa kueke pa un fèl ora Señor a taba papia di pordon. Vivian? Sí. Loke ku ta asina importante ku mi ke trese, señora a menshoná tambe, na momento ku un hende ta den rou, anto ku e ta haña palabranan pa motivá, hopi bia bo ta tende No yora. Ta e kos ku bo mester laga e hende den su espasio pa e por rou, lag'é yora, saka afó. Paso tur lokual ku e warda oprimí emoshonalmente ta bai blòkia un kaminda. Anto ta esei ta hasi un hende malu. Dus, Hopi great ta ku nos por siña tambe na momento ku bo tin un ser kerí ku ta pasa den algu, ku a pasa den algu, lag'é yora, sak'é afó. Anto tin bia no ta palabra bo tin ku duna un hende, bo tin ku laga e hende sa ku bo ta pará banda di dje. Dis bo ta un man riba dje i lag'é uit su mes i no dun'el loke ku abo ta pensa ku ta bon p'e. Esei ta hopi importante. Por a bisa algo mas? Sigur, claro. Den psicologia nos ta yama un normale rouwproces. Un normale rouwproces ta un aña. Ta p'esey antes nan tabata bisti un aña di rou. Tin hende ta bel bisa mi mama muri luna pasa mi ta yora. Mi ta bis'e kico otro bo por haci? Bo tin ku duna e hende ruimte pa e yora, pa e saka tur loke e tin. Anto poko poko durante di e aña ei bo tin mira ku tin dia mas mihó ku otronan ku ta mas pisá. Poko poko, normal rouwproces ta un aña. Duna bo mes un aña pa bo yora bo ser kerí, pa bo sinti su falta. Pa bo yena e bashí, anto despues di un aña si bo ta mira ku ainda bo no ta sali, e ora ei bo ta buska yudansa di sikólogo. Ke men, ora un hende muri, tuma bo tempu. Ora nan bèl mi bisa mi, Sí, mi tin ruman ta yora ainda, mi mama muri luna pasá. Mi ta bis'é, Si bo sa si kiko bo mester yama mi, si bo e bai fiesta bai baila. E ora e si yama mi, pero lag'é yora, tene su man, dun'é su ruimte. Anto no forsa niun hende, mi ta kòrda dia mi mama muri, no bin bisa mi bo tin ku sali, dia mi ta kla mi ta sali. No bin bisa mi ki mi tin ku hasi, dia mi ta kla mi ta hasiele. Bo ta sera aki den nan bo no por kome, bo ta pèrdè di peso, dia mi ta kla mi ta bebe e sòpi ei. Mi sa ku mi tin hasié, pero na mi mi espasio. Ya. Sero Drusila? Sí, esei tambe ta un di e kosnan ku bo ta haña hopi hende ta bisa bo, Bo sigui yora, e yun ta deskansá. Bo sigui yora, tal. Bo sigui. Anto mi ta bisa nan wak, Dispensá mi, mi no ke ta grosero ku bo, pero mi sa ki ora mi ta stòi yora, mi sa ki dia, paso abo a bèrdè un yu. Por ta si bo a pèrdè lo bo ta sinta kaminda ami ta sinta awor aki. Dus e ora ei bo tin ku respetá kada hende su rouwproces, anto laga nan mes sana, anto tiki tiki e ta bai. Tin dia ta mas mihó ku otro, tin dia ta mas duru, pero bo tin ku konfia den Dios, sigui hasi orashon, pasobra esei ta duna bo e forsa, pasobra mi mes hopi bia ta puntra, Unda mi a saka tur e forsa aki? Kon mi por hasi e kos aki? I e mi tin hopi pasenshi. Ta kosnan ku miéntras ku bo no haña bo den e prueba, bo no ta sa kiko bo mes ta kapas di dje. Anto esei mi ta bisa tur hende. Nan ta bisa mi, sí, pero bo ta fuerte. Mi ta bisa nan, sí, mi ta fuerte i lo mi sigui fuerte. Dikon? Pasobra mi no tin ku para yora den tur skina pa tur hende haña duele di mi. Pasobra no ta esei ta intenshon, pasobra e ta yuda mi i ya, hende ta haña duele di bo awe, mañana nan ta papia riba bo òf bo ta kara bini un limosnero. No, no ta esei. Mi no a biba asina ni mi lo no bai biba asina. Dus, bo tin ku yora anochi, seka bo kara mahinta, bo tin ku sigui, pasobra bo tin meta den bida i Dios ta tene bo man pa bo por sigui padilanti. Nos tin un pregunta, si? Si, señora. Mi a comprende cu señora a combersa cu e mama di un chomber? Si. Ok. Awor con ta cu e relacion di e yunan, con ta cu e relacion di e yunan cu e wela djaya banda? E relacion ta bay bon entre e cu e wela. Si, nan sa bay seca wela, si, e tambe ta pasa wak nan, si. E relacion ta bay bon. Y con ta bayendo, señora Drusela, cu e muchanan den e momentonan aki? Nan ta bayendo bon, nan ta contento, mi ta trata di yena nan bashinan lo mas posibel. Ya, di mes e bashi di mama nunca no hende ni nada no por yené, pero bo ta trata laga nan sinti nan contento, haci tur bo posibilidad cosnan cu bo por cu nan. Ya, no malkriá nan pasobra ami nunka a kere den malkriá mucha. Mi no gusta e kos ei, mi no gusta mucha malkriá. Ami no sa malkriá ni mi yunan ni mi ñetunan pasobra ami ta e tipo di mama ku ta pensa ku bo no ta yuda nan. Ora bo malkriá mucha ta doló e kabes so bo tin. Dus ta p'esei ami no ta malkriá mucha, pero mi ta hopi man hopi duru riba nan, anto tur ora mi ta papia ku nan, kòrda hasi bo san bèst, hasi bo mucha. Mama no ta ei, pero caminda ke ta, e ta orguyoso di bosnan. Caminda oma tambe, bosan tin cu saca oma su cara, pasobra awor aki tur hende su wowo ta riba oma, kico oma lo haci, kico oma kere haci haci, kico caminda di ta bosan tin cu duna oma un man, pasobra pa critica, wow, nos ta number uno. E muchanan, e muchanan apesar cu nan sa kico a pasa, e muchanan sa e cos ta bay bek cu nan ta puntra dicon. Nan ta bai bek den kombersashon bisa ku nan konta kiko a pasa, e kos si ta bin bek den nan mente e situashon? No, pero laga bisa mene ratu ratu nan ta bisa, ay mi mama bai tal kaminda ku nos, òf si mi mama ta tei nos lo hasi kiko awoki, kaminda no regular pero nan ta kòrd'é si, nan ta kòrd'é anto ya esun di dos tin un tiki mas problema kuné, pasobra ya e tabata e lifelén di mama ku papa no, anto Ya, awor aki e tata hasi un daño hopi, hopi, hopi grandi na e vooral esun di doce. Sí, bo ta, bo ta, señora Drusila ta mir'é na su actitud, na e mucha su actitud? Sí, ora cu, por ehempel, e ta mira corant cu e tata den, e ta cu e corant trap'é. Ya, tin palabra cu mi no por bisa kinanan con e ta expresa di e tata, dus echt el a mira cu e tata a. Kibra kamin kaba ku su mundu no. Pues eigenlijk e tabata e yu ku nan tabata malkriá mas tantu. Anto el a kai bini den un bashí no. Ya pero ya tiki tiki el a super'é, e ta superando pero e ta un mucha gewoon ke men di kontentu, nan ta kontentu tur ora bai dus. Kuantu mucha homber mucha muhé tres nan ta? No tres mucha homber. Ah tur tres ta mucha homber. Si tur tres ta mucha homber. Ok nos tin un pregunta si? Si na e na e trahadónan sosial. E sikólogonan. Sikólogonan sorry. Hopi bia bo ta tende e mucha ta sini paso tempu ke ta tin tantu aña tal kos a pasa e yunan aki nan mester di atenshon di sikólogo òf Despues di tantu aña nan tin ku haña e atenshon ei? Bo sa, muchanan tin un forsa interno tambe hopi grandi, nan ta pasa dor di trauma mas lié. Dus, bo tin ku opservá wak nan desaroyo. Manera e señora mes ta bisa, tin ta bai ta pas'é bon, tin ku a keda pegá. Ke men no ta tur ta mesun kos. Ta p'esei ta hopi importante pa bo keda wak ora un trauma pasa den famia tambe, wak e famia. Tin Ku ya a sigui, pero tin ku a keda pegá. Anto esei bo tin ku skohe ora i wak ku despues bo ta dun'é tòg e atenshon nesesario. Pero tambe ta hopi importante pa wak esei pasobra Nos sa, esunnan ku ta den edukashon akinanan, ku e troumanan ku pasa e promé añanan di bo bida di fe den barika e bo mama te shete, ocho aña, e ta graba, e ta e forma, e e loke mi ta bisa e app ku abo a download den bo bida. Dus si bo tin trauma na chikitu, ta hopi importante pa keda wak nan pasobra e ta afektá bo personalidat sigur sigur. Sí. Loke ku mi kier a agregá aserka ta ku na momento ku bo ta wak hopi bia un hende ta bisa e mucha tabata ta bon bon ora e kos a kabi pasa, pero despues di sinku, seis aña laga nos bisa bo ta mira ku e komportashon a kuminsá kambia òf e ta hopi bia e ta drenta den kamber. Hopi bia e kambio tambe di Puberteit ta bini ku ora e ta kue tur e lokual ku el a download, loke ku el a mak mei, anto ora e ta bai bira un parti kompleho ku bo ta mira den e desaroyo ta kambia i hopi bia nan por krea, nan por desaroyá un trastorno eigenlijk di personalidat. I nos tin ultimo pregunta. Ai, meneer te atrobe. Meneer ta hopi kurioso. Sí, señora. Na unda Of prome na e psicologonan. E Mike, si? Si, prome na e psicologonan, despues na señora. Of prome na señora. Unda e yunan ta awor aki, anto na e psicologonan, ki momento, pasobra hopi bia e muchanan ta pasa, of laga mi bira asina aki, e mayornan tin ku bisa, laga bisa na skol, bisa e juffrouw, bo sa kiko, si bo mira un kos straño ku e mucha, bisa nos. Pasobra e mayornan sa kiko muchanan a pasa. Pasobra tin bia Tin jefrouw of na kabes di deporte nan ta mira e muchanan ta hasi kos straño nan no ta bisa. Anto te ku ora e mayornan bin sa ya e komportashon ta den e muchanan kaba. Ke men pa e señora haña sa ki eigenlijk kon e tin ku sigui pa sigui ku e muchanan. Ta hopi importante. Awor el a bisa un kos ku a hala mi atenshon. El a bisa esun meimei ta rabiá. Tin anger, tin rabia, anger issues. Anto e ta bon pa laga nan wak na skol tambe, si e ta hasi deporte, ku einanan tambe e tin e anger issue ta bien riba. No solamente di e trauma, pero kòrda ku e tin DNA di su tata tambe ku tambe ta tin anger issues. Dus bo tin ku wak bon djaserka kiko kon e muchanan aki ta bai desaroyá. Ta dos kos tin ta un ròl ei den, DNA, ancestors, Anto ku e trauma. Dus tin ku wak. Tin nos tur a pasa den trauma. Eigenlijk nos ta, den psicologia nos ta papia di kleine T's en grote T's. Esaki ta un grote T, pero nos tur tin kleine T's nan. Anto eri nos tin ku wak kon el a afecta nos na grandi. Ku bo ta wak den spiel anto bisa e e kos aki ainda e ta bin bei. I asina tambe bo tin ku wak Bo oud e muchanan wak kua ta esun ku el a afektá mas tantu, anto pa bo pek riba esei, anto esei bo ta i duna mas yudansa, mas atenshon. Loke ku mi kier a agregá aserka ta, permití e muchanan di saka afó loke ku nan tin wardá. No Obligá nan òf laga nan keda duru. No, mi ta stima bo. Lag'é, laga nos bisa ta bon pa oma permití si nan ta sinti nan debel pa nan uite. No saka nan, bula nan over di e proseso ei, pasobra e proseso ei por bai blòkia i bo ta yele manera un dòbel shòt bèk. Enton mester tene kuenta ku esei. Sí, esei sí mi ta hasi. Semper bai mi ta bisa nan, nos ta papia habrí over di e mama. Mi ta trata di trese e rekuerdonan bunita, mi ta bisa nan si bosan ta tristu, bisa oma tambe, òf tin ora nan ta mira mi tristu, ki falta oma? No, oma ta tristu, pasobra oma ta sinti mama su falta, dus ya, bo ta gewoon papia ku nan, anto ya nan ta tuma e momento i por ta un tiki tristu, pero ya despues nos ta hasi wega, tur kos a pasa. E muchanan ta seka mi. Ora ku e kos aki a pasa nan tabata bai skol, dus e hof di skol nan a kèr bon pa e muchanan, tur jefrou sa, pero ya, semper tin unu den nan ku bo ta papia, pero tòg ya mi ta bisa hopi bia hende ta lubidá ku por ta bo no ta trata un mucha bon òf bo no ta tene kuenta ku su situashon. Anto semper mi a siña ku dia abo hañaba den mi ke sa ke abo ta hasi. Bon, mi ta kere ora ta bai laga nos tambe, pero naturalmente tantu nos dos psicólogonan cu t'ey presente, mi ta kere ta toch ta hopi bon cu nan por duna e de laatste mensahe, no solamente na señora Drusela cu hunto cu nos, pero mi ta kere kalke persona cu a haya nan den un situacion asina aki, E lokual ku bosan ke manda dilanti awor aki, ku nan tambe por, kisas nan no ta durf bin dilanti, pero nan tambe por ponele den práktika den nan bida i e situashon ku nan ta den. Sa ku nos ta kuminsá ku. Un kos hopi importante ku mi a lubida di menshoná, anto mi kier a pone hopi énfasis riba dje, ku e Señor a bisa, pero ku nos tur tin ku tene kuenta kuné, ku nos tin un intuishon. Anto ora aki den bisa bo ku e hende no ta oké òf algu ta pasa, tendele. No onderdruk anto sigui ku e gai òf ku e mucha muhé kaminda aki den. Tur bo sèlnan den bo kurpa ta bisa bo ku e persona aki no ta bon. No, esto esei no ta den relashon so, pero esei tambe ta na trabou, esei ta na tur dia. Bo intuishon skuch'ele, paso e ta mas sabí ku aki riba. Aki riba ta e redener, pero e no a siminar, e ta bon tog. Pero aki den, tend'é, laga nos skuch'é tin bia, paso e mama ki a sintiele hopi promé. Loke ku mi kier a trese dilanti tambe pa mi agregá riba mi kolega, bo intuishon ta e parti ku bo ta sinti promé ku e kos sosodé. Anto bo intuishon, meskos ku laga nos bisa un mama ora e tin ku duna yu pechu, ora e yu ta chikitu, e ta sinti su yu, su pe, e por sinti su pechunan ta kuminsá trèk promé ku e yu lanta. Esei ta nifiká ku bo intuishon ta trèk na bo yu. Bo selebre akinan, e di dos selebre ta hopi mas sabí, manera mi kolega a bisa, ku esun ariba, anto hopi bia nos ta hasi manera esei no ta eksistí. Hende ta konsistí di alma, di kurpa, mente i spiritu. Anto tin bia e spiritu kaminda, di kaminda el a bini ta Dios a manda e spiritu ei, e ta bai bèk. Bo por, ora bo ta trankil, bo por sinti moveshon di e spiritu di bo ser kerí ta toka bo. Por ta un hende ta pensa, no, esei e dòkter ta papia kos pa loko. E ta bèrdat. Bo intuishon i bo espíritu por konektá na energia di esun ku a bai bo dilanti kaba. Anto ta asina importante, shonnan, skucha bo intuishon. Wak, tin bia bo ta haña asina tantu red flagsnan, puntonan ku bo tin ku tene kuenta kuné, anto bo ta neglishá nan. Anto despues ora e kos sosodé ku bo, bo ta bisa mihó mi a Mihó mi a. Anto esei tambe por trese un falta di kulpabilidat pasobra bo mes a balotá e loke ku bo tabata sa for di delantá. Bon, mi ta kere por último, último, mi ta kere señora Drusela, mi ta kere baña hopi konseho pa bolbe desogá bo mes awe ku e situashon. Bo último konseho, mensahe, kon bo ta bai sigui despues di awe? Bon, despues di awe mi ta gradisí e sikólogonan ku ta tei. Tambe mi a ripará ku e públiko tòg ya tabata hopi komprensibel i mi ta spera ku e lokualnan ku mi a trese dilanti nan a komprondé pa nos, entre nan ami tambe, ora un hende pèrdè un ser kerí pa bo sa kon bo tin ku, si bo ke duna un palabra di ánimo, kon bo tin ku hasi esei. Pa nos no hurt hende. Pa nos no hurt hende. Pasobra mi baba ta bisa, hende a papia malu ku mi of el a responde mi malu, pero no, bo bo no sa kiko e ta bibando. Anto otro kos ku mi ke duna un konseho ta pa keda konfia den Dios. Pasobra sin dje nos no ta nada Ni nos no por sigui. Si no ta pa Dios, mi no ta sinta akinan. Paso alrededor di es loke ku a pasa mi, a pasa mi asina tantu kos mas ku ya mi ta kere den tres kuater ora nos no ta kaba di papia nan. Pero mi a pone tur kos den nomber, den man di Señor, ku awe mi por ta sinta akinan i asina mi ta. pensa i mi ta bai sigui padilanti. I mi ke duna mayornan tambe un konseho, no kometé e eror ku ami a kometé. Mi tabata stima mi yunan, òf mi stima mi yunan asina tantu, pero mi a rabia asina tantu tambe ku mi yu a ripará di loke mi ta kapas, anto esei el a hala sera ku mi ku ya e no a konta mi nada mas. Anto e e konseho ei mi ke duna tur mayor, ku bo rabia, pero para ketu bo pensa un ratu, Pa bo por yuda e mucha. Pasobra bo no ta hasi nada ku e dal sera, pasobra e dal sera bo no ta sa nada mas, anto ya ta e ultimo bia ku bo a aktua ku bo por a yud'é. Esei ta mi konseho. Bueno, esei tabata tur kos pa awe. Un bia mas danki di kurason pa bosan tabata tei un bia mas den Simplemente.